Ya rok mani ni logi song puila sikang bomo hairok ke sakam yang mani doki sai kena ngari. Puila sekarang kai yak bro zabu ngabu nadir bui dakter nai ro kai seri ngau dera bro jini kasi nai Inke omoni bisingo je sakam ya osuk sal kedek ma hai engai tongka kiaba bobo sakam nok ro tlangka haikaba treatment khlaimani bising tei doctor ok norong no tamu hini shaka haikaba bo sakam no thangan ke norong ni sakam nai ni kokko tarka doctor ok dakter ok tebe do khaibo no ung jaga thaga hamnai heri kok moya plan nai ka pa ge jibi sakam nok ro lo tlangai jane bisa da no nogorang shakri jibi nagara bisa tri roi lang inge norong ni nok nu khungole bomo hairok ke soli uitong bin nog nu ko bo bo ajar ro kai to inge tabuk tipra hasteni khaganang maya ganang tipra sharok no je tamo kok sarna musum je ogidi no nai tong norong Kita sama ya kagak nama kesaram tu, anu gitu bisa sama lagi coba coba ya lah. inge puila sekang engkru ke bomo hake eng tabuk ke bomo hairok ne shalburum no de bini sakhami rok bari tong bomo hairok bini tabuk sakhami le bo condition no ko Bila perlu buat ini orang ini mau tu, bisa holiday kampanye, akai lebaran, tabuk legora je sori hamye klaimani ke busuk rok balo bitung mas kai tu, nani tu. inge je o khwayo talangmani bisingo tai alka doctor beroko norok nede naika haikaba alka jaga rok talangmani naika alka hospital rok Apa hospital pelang kolan, pelang mana ni? Masa tu ni tu. orsa tuni hamen pipiken inge tabuk to noroni okami sagre bo parang noroni Apa ni kata? bukin dette bari inge do tabuk bini je shakhami angmani bisingti bo shawi rok de man nangi rok de man bo mahai bini condition rok Sawi mana? Tapi tu sih nunggu macam ni, ada pun pakai ni saya balik. noroni family wele khok busrok Ini family proper. rokam donkin nini chini mun kisari Lu koi kita nama. nini shak shori hamia angai tini tamani bagai nang kok to mathum ne rong na ding na ni nang Ani mutu nai mangya kai maya ninga lokorono chuba chang jao inge nini je shak shori hamia angmani puila sakang bomo hai rok ke angkha ani mo yak chukang robuno kuno dukunu kuno buye aboni hoite chi oro onkhor thambe doctor ba sanon na jota angkha inge nini shori hamia angma rok le busuk rok balok ka hekaba busuk salte de marok mole balok ha kai dop sakalai makai 4 mas sari running choli kam inge je sarma sak sori hamia kalai tongmani bisingo nang doctor rogo hekaba treatment rok khlai jagi de naikha naikha inge tamrok sa doctor rok le bo jaga watalang hangke hamnai haikeba bithi brai rok na hangke hamnai doctor kono khon saya ko inge ba je doctor thangman bisingo bo doctor rok thangmani bo doctor benar rok naijak ono chan bai na jak inge tabsu orte omo hake hamnai hini saya ko chani norok ni nukhungole sabo tong haikeba bomo haigi rok choli uitong sini nu khongo chungkuni kaman bisama satong inge khorok tam tinjan inge norok ni nukhungole je choli uitong mani bomo hairok ke choli uitong chung buini dinu jere khaya sa chung maza ya chung kono khapana phanyani kiri nai malia asuk jaran batha ang ate ini na lukuron chuba chu khanyani chang jao ani shari ro bukuli thangai hamliya tabuk je nini shori hamia rok mani nini deharo je post rok tongmani able bomo hairok sawi
himaya lumu. Ke zamani nang mani rok tapi boma hai rok. Sama bo sai meya mai chana hinai khai okhlai sao. Ang sai meya mai musu sa sao tini kiti sa. Sai meya mang ang musu kung thang. Ke nong ni opara ni mung gitam. Dekin depta bari. Ke norong ni sakhamni ni bising tei tabok to tipra haste ni khagnang maya gnang rok no tamo kokkos sanani musu. Ang hanani bagay ang subasok khai. Sanga jao lukurong no. Ani soman. Lukurong ni ani subasok sanga jao. Ang asal ko jao. Dong ke nini chini mung kisa rekere. Nini mung kisa sagra Ani bumung hingga suklar ani dewa. belat.